Či ti to mám ja dať? Ale nie, že to rozsypeš. Nerozsyp to, Peťo. A na jeden raz. Na jeden raz. Prehltnúť. No poď, prežuj to. Kde ideš? Petrik. To mi vyfúkuje. No daj kávu. Ty kývo. Ako sa dýmil s tebou. Ale ide super. Ide kávu, ide. On to dá kávu. No čo, Tak sa vonku choď oprážiť, Petrik. Dobré kakávko. No poď, Petri, Nejako ti slzia oči, kámo. si namunčaný. Čo pohode? Ako nerozprávaš, kamarát. Také blato máš v ústach. Ale už sa nedými si, ja. Už si to dal? Chce odpovedať. Ja už máš bole Gabi, to má hovor dačo. No je problém. To sa spláchli tou vodkou, nie? Vypadáva také blato z toho. Vypadáva signál. No dobré, No dobre, daj mu to zapiť tú vodku. Škorica s vodkou. Lieči. Tak teraz ma prekoplo. Sorry, on to dodá. Ty si polku z toho odťal. Si blázon? Jo, ty to prehotníš, máš plné ústa toho? Dobre? Zakrupujem vonku. Čo tam premiela? Dobre, bude? To ako kamožole. Kde ide? To nie kakao.